Ирыстонӕн йӕ урссӕр ӕнусон къӕдзӕхтау ӕнусон ӕмӕ фӕрнӕйдзаг у йӕ фӕлмӕй ӕмбӕрзт цымыдисаг истори. Хъыгагӕн, абон онг нӕ рагфыдӕлты царды тыххӕй ӕцӕгдзинад ӕргомгонд нӕма ӕрцыд. Се мбисонды бӕрзонд ӕмӕ рӕсугъд культурӕ ӕмӕ аивады ӕвдисӕнтӕ дунейы алы рӕтты пырхӕй баззадысты ӕмӕ сыл нӕ бон нал цӕуы. Фӕлӕ Кавказы хӕхты астӕу цалдӕр алӕмӕт рӕсугъд комы та кӕддӕриддӕр уыдысты сӕрӕбинагдӕр, табуйагдӕр ӕмӕ зынаргъдӕр фыдыуӕзӕг. Уыцы рагон цымыдисаг кӕмттӕй иу у Дыгургом. Уый ӕрбынат кодта Ӕрӕфы доны дыууӕ фарсы. Скӕсӕнырдыгӕй ӕмарӕн у Уӕлладжыры комимӕ, ныгуылӕнырдыгӕй Балхъаримӕ. Йӕ тӕккӕ райдианӕй йӕ урссӕр цъититы онг Дыгургом у аргъӕутты бӕстӕ, алы сусӕгдзинӕдтӕ ӕмӕ бӕркӕдтӕй дзаг. Ацы ком бирӕ ӕнусты дӕргъы уыд Ирыстоны тӕккӕ ӕмбӕхстдӕр, тӕккӕ ӕхгӕддӕр хӕххон бӕстӕ. Комы бацӕуӕн уыд нарӕг ӕмӕ зынвадат. Фӕндаг ӕм цыди уӕлвонг къӕдзӕхты фӕхсытыл, ӕмӕ уый фӕрцы аирвӕзтысты ам миназты размӕ нӕ рагфыдӕлтӕ цы бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ бафснайдтой, уыдон. Цы бирӕ историон цыртдзӕвӕнтӕ ӕмӕ тынг рагон кувӕндӕттӕ ныууагътой, уыдон. Дыргугургомы баззад бирӕ цымыдисаг бынӕттӕ, Нарт ӕмӕ Царциаты нӕмттимӕ ӕнгом баст чи уыд, ахӕмтӕ. Зӕгъӕм, Галиат, Къӕмынтӕ, Махческ, Уӕхъӕц, Масутӕ, Нар, Задӕлеск, Хӕнӕз, Къумбултӕ, Лезгор ӕмӕ Доныфарс. Ам рагон зӕппӕдзты ссардӕуыд бирӕ бронзӕйӕ конд алӕмӕты рӕсугъд дзаума ӕмӕ аланты дугӕй баззайгӕ фӕндзӕм ӕнудӕсӕм ӕнусты конд сыгъзӕрин фӕлындӕнтӕ. Доны фарсы та мӕскуыйаг археологтӕ ныр дӕсмӕ ссӕдз азӕй фылдӕр къахынц бронзӕйы дугӕй баззайгӕ цӕрӕнбынӕттӕ ӕмӕ диссаджы металлургон центр. Ахуыргӕндтӕ сӕ хонынц хъобайнаг дуджы бынӕттӕ. Ирон адӕм та сӕ кӕддӕриддӕр зыдтой куыд сӕ фыдӕлты Нарты зӕххытӕ. Ӕмӕ, ӕвӕдза, Дыгургомы алы хъӕуты уыцы рагон дугтӕй цы мӕсгуытӕ, гӕнахтӕ, зӕппӕдзтӕ, галуантӕ ӕмӕ фидӕрттӕ баззад, уыдон ӕнусты фӕстӕ дӕр куыд тынг ӕлвасынц сӕхимӕ адӕймаджы цӕстӕнгас, куыд адджынӕй ӕмбӕлынц уыдон ирон лӕджы зӕрдӕйыл, куыд бӕстон ӕмӕ зӕрдиагӕй архайдтой фыдӕлтӕ уыдон аразгӕйӕ. Цас тых, хъару ӕмӕ фыдӕбон бавӕрдтой ацы сисамӕдты арӕхстгай дурыл дур ӕвӕргӕйӕ. Цас фӕлтӕрты къухты хъарм баззад ацы хӕххон бӕстӕйы ӕппӕт арӕзтӕдтыл. Уӕдӕ куы ркӕсӕм незамантӕй баззайгӕ фӕндӕгтӕм, уӕд нӕ уыдон ноджы стырдӕр дисы бафтаудзысты. Цас уӕззау куыст ӕмӕ стыр дӕсныдзинад бахъуыд Иры рагон цӕрджыты, цӕмӕй тыххӕрд хӕхты фӕхсытыл сарӕзтаиккой алы коммӕ, алы хъӕумӕ ӕмӕ сыхмӕ галвӕндӕгтӕ. Фыццаджыдӕр хъуыдис ӕркъахын къуылдым, егъау дуртӕй самайын фидар систӕ, байдзаг кӕнын сисымӕ фахсы хсӕн хуыр, дур ӕмӕ мӕрсыджытӕй ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ бӕстон ӕрнӕмын. Ӕмӕ сӕ афтӕ саразын, ӕмӕ ма ӕнусты фӕстӕ дӕр цӕуынӕн куыд бӕззыдаиккой. Афтӕ бӕстон, аив ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ арӕзтой фыдӕлтӕ алцыппӕт дӕр сӕ царды мидӕг. Абон Дыгургоммӕ цӕуы аив нырыккон фӕндаг, ӕмӕ ирон бӕлццон ӕнӕмӕнг бауромы коммӕ бацӕугӕйӕ Лӕгты дзуары кувӕндоны раз. Уым йӕхи бафӕдзӕхсы Хуыцауы кадджын минӕварыл ӕмӕ араст вӕййы дарддӕр. Кӕмдӕр бынӕй комы нарӕджы абухы Ӕрӕфы дон. Дыууӕрдыгӕй уӕлӕмӕ арвмӕ фӕцыдысты тызмӕг къӕдзӕхты ӕнусон цъуппытӕ. Цасдӕр цыды фӕстӕ та хӕхтӕ сӕхиуыл фӕйнӕрдӕм ахӕцыдысты ӕмӕ уӕд байгом ис уӕрӕх райдзаст хуры ком. Галиуырдыгӕй хохы фахсыл ӕрбынат кодтой хъӕутӕ Уӕллаг ӕмӕ Дӕллаг Задӕлеск, Нарт ӕмӕ Хӕнӕз. Рахизырдыгӕй та, Ӕрӕфы сӕрты бахизгӕйӕ, бацӕуӕн ис Дыгургомы рагондӕр хъӕутӕ Доныфарс, Лезгор ӕмӕ Къуымбылтӕм. Абон мах уыдзыстӕм уазӕгуаты ацы цымыдисаг ӕмӕ рӕсугъд нӕртон уӕзгуытӕй иу Къуымбылты фӕрнӕйдзаг зӕххыл. Уый уыд Гургомы тӕккӕ бӕрзонддӕр хъӕутӕй иу. Ис дзы рагон, ӕнӕсгӕрст сусӕг бынӕттӕ. Сауивсӕг, саутӕ, царцатӕ, хуры мады дур ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уыцы рӕтты не мбӕлди хизын фос, кӕрдын хос, нӕ фӕччыти бӕлӕстӕ фӕрӕтдзӕф кӕнын. Царциаты бынӕттӕм та-иу алы уалдзӕг цыдысты дыууӕ кӕрдзынимӕ, цӕмӕй сын сӕ ном ссардтаиккой ӕмӕ Царциатӕй хатыр ракуырдтаиккой сӕ зӕххыл хуым кӕй кӕндзысты, уый тыххӕй. Кӕддӕр ам цардысты сыгъдӕг, уӕздан, кувӕг адӕм. Уыдис сӕм ӕмбисонды аив ӕмӕ куырыхон царды ӕмӕ кувыны ӕгъдӕуттӕ, дунеӕмбарынады зонындзинӕдтӕ ӕмӕ ӕвӕджиауы бӕрзонд культурӕ, алӕмӕты рӕсугъд удыконды миниуджытӕ, уӕздандзинад, ӕфсарм, ӕхсар ӕмӕ лӕгдзинад. 1886 азы сфыстмӕ гӕсгӕ Къуымбылты цардис 264 адӕймаджы. Уыдис дзы дыууын авд цӕрӕг хӕдзары 16 мыггаджы. Боллотӕ, Батотӕ, Бичиккутӕ, Гамостӕ, Геккитӕ, Хъайыртӕ, Сабайтӕ, Сагетӕ, Галачитӕ, Ганотӕ, Кебектӕ, Тахъазтӕ, Сихъотӕ, Таматӕ, Хачыртӕ ӕмӕ Цъиутӕ. Ами берӕ адӕн цардӕй, уӕхӕн адӕн цардӕй ма ӕгъдаубӕл хуӕцтӕнцӕ. Ӕгъдау. Кӕрӕдземӕн куд ӕгъдау лӕвардтонцӕ, лӕг ку рацӕйдӕ силгоймаг нӕ цудӕй. Мӕнӕ яси бичеу куйдӕ. Мӕнӕ яси. Уӕддӕр дан донне лӕггоймӕгтӕ ма до бар рацо, уӕдта ӕз дӕр рацӕудзӕнӕн. Е уӕхӕн ӕгъдӕуттӕ адтӕй. Кӕрӕдземӕ цудӕнцӕ, кӕрӕдземӕ кӕрӕдзей уарзтонцӕ, фӕххӕлайуонцӕ зӕронд адӕн, махмӕ рацо, зӕгъӕ. Махмӕ. Ма бацӕуӕнцӕ мани хатир кӕнтӕ ерун, уӕхӕн зӕгътӕ дӕр арӕх мӕнгартӕй, арӕх сайтани хуаллагӕй. Ма е ма цайдан нӕ фӕййуонцӕ. Ами ӕртӕ гъӕуи адтӕй Донифарс ке хонунцӕ, Донифарс Къумбултӕ ма Лезгорӕ. Ма ачи зилди дӕр ма Къумбулти нимадтонцӕ идебӕл ӕгъдаубӕл хуӕцӕг ковӕг адӕмбӕл. Донифарс ба идӕр губунӕрдӕмӕ идӕр здӕхтӕ раттӕнцӕ, гириз кӕнунцӕ. Лезгорӕ ба кусти фӕдбӕл адтӕнцӕ, зӕгъгӕ. Ачи гъӕу ба ӕгъдаубӕл адтӕнцӕ ковӕг адӕм. Дыгуронау фыдӕлтӕй ахӕм куырыхон ныхас баззад: Адӕймаг аци дуйнебӕл ӕй Хуцауӕн ковун ӕма Хуцауи кадгин кӕнуни туххӕй лӕвӕрд. Хъӕбӕрдӕр ба Хуцауи минеугутӕ фӕнзуни туххӕй. Уымӕ гӕсгӕ кӕмдӕриддӕр цардис ирон лӕг, йӕ фарсмӕ-иу ӕнӕмӕнг уыдысты арӕзт кад кӕмӕн кодта, ахӕм куывддон бынӕттӕ. Къуымбылты цӕрджытӕн сӕ цытджындӕр кувӕндон уыдис Хуыцаудзӕнгӕ, ома Хуыцауы бынат. Уый ис рагон хъӕууатмӕ хӕстӕг. Ничиуал зоны, кӕцы заманы равзӕрд, уый. Фӕлӕ йӕ къулты амадмӕ гӕсгӕ йыл цӕуы мин азтӕ. Ам уыд кӕддӕр зилаччы хуызӕн сисамады хуылфы цыппӕрдигъон кувӕндон. Зилӕг сакралон геометримӕ гӕсгӕ амоны дун-дунемӕ, цыппӕрдигъон та зӕххы къоримӕ. Йӕ астӕу та кӕддӕр уыдаид уӕлӕрвтимӕ бастдзинады нысан. Уыдис дзы куывддон адӕмӕн цардахъты амад. Сӕ сӕрмӕ та абоны онг бӕрӕг дары Симды фӕз. Ахӕм символты бындурыл арӕзт цыдысты ӕппӕты рагондӕр кувӕндӕттӕ Ирыстоны алы кӕмтты. Уартӕ едзуарӕй маймӕ ӕнӕртадӕй дӕр нӕрдзӕнцӕ ӕхснадӕй. Цӕугӕ дӕр имӕ нӕ бакӕндзӕнцӕ. Нур дӕр зуотвӕдзон. Ӕхснад кӕд нӕ уди мацу. Ха минӕ дунга истайдай хом хӕртмӕ. Ковӕн бұрытты пашатти мын ашы Хуыцаузӕнгӕ мӕнӕ нур кӕми лӕууӕн Машы сувӕллон ку райгуриде, уӕд ин сӕрмагондӕй ардӕмӕ кодтонцӕ ӕхе номбӕл, исхӕссионцӕ ӕгъдау, ӕртӕ фустӕр. Машы гъӕуи сувӕллӕнтти еугурдӕр амионцӕ силгоймӕгтӕ дӕр ма искӕнионцӕ куфт. Удта Хуыцаузӕнгӕн ӕхе номӕн бакодтонцӕ сӕрди. Сӕрмагондӕй мӕн куывд. Мӕн ами гъазт дӕр исаразионцӕ. Тог ами рауаджонцӕ, ма ами сфицонцӕ, ма алли хӕдзарӕ дӕр исхӕссидӕртӕ къерей, хӕдзарӕй бӕгӕни рахӕссион, алкедӕр бӕгӕни скӕнидӕ джиккатӕн дӕр. Ма мӕн ами сконд Хуцаубони изӕрӕй ма устур кувд искӕнионцӕ. Бӕрӕгбоны рӕстӕг-иу халӕй бӕрӕггонд ӕрцыдис иннӕ азы фысым. Куывды размӕ-иу фысымтӕ хӕдзаргай ӕрӕмбырд кодтой къусбарӕй хор, сфыхтой уымӕй бӕгӕны ӕмӕ скодтой кувӕггаг кӕрдзынтӕ. Куывды рӕстӕг кувӕг адӕм зӕрдиагӕй фӕдзӕхстой сӕхи Хуыцауыл. Иннӕ рагон куывддон бынат у Багъайти Дзуара. Йӕ кувӕндон ис бӕрзонд къуылдымы сӕр, незамантӕй баззайгӕ цӕрӕн бынӕтты, рагон гӕнахы фарсмӕ. Фыдӕлты таурӕгъмӕ гӕсгӕ адӕм ардӕм ӕрбалыгъдысты Тъурускӕй. Уыцы бынат та ис ардыгӕй чысыл фалдӕр. Махӕн нӕ фидтӕлти фидтӕлтӕ цардӕнцӕ Мӕнӕти коми. Ма адтӕнцӕ авд ӕнсувӕри. Цардӕнцӕ еумӕ. Фидӕ ка бацудӕй ӕма енур силгоймӕгтӕй ка адтӕй ӕнсувӕртӕн хеуонӕн бафӕдзахста хъӕбӕр корун ӕма уартӕ къурту кӕми, уордӕмӕ маке бацӕуӕд. Уӕд кӕстӕр силгоймӕгтӕ ка етӕ къӕбиц байгон кодтонцӕ, уоми ба къурту, къуртуй хурфи ба постоянно дӕр адтӕй инсад. Инсад. Так, ма ин ӕ сӕр ку сигон кодтонцӕ, уӕд уоми бакӕсунцӕ ма си устур уорс хелагӕ. Ма ку райудтонцӕ, уӕд фӕттарстӕнцӕ, ницъӕхахст кодтонцӕ, ма ралигъдӕнцӕ къуртуй сӕркай уой игонӕй райзадӕй, дортӕ игонӕй райзадӕнцӕ. Нур къуртуй хурфӕй ба хелагӕ кай, е ку рагӕпп кодта ма рандӕй, ма нур уӕлӕ ечи эдикай къубур. Хе уоми нур дӕр ма си над ес, къахнад. Ма хе уобӕлти цудӕй хелагӕ, ма уоми ба адтӕй мӕсуг, Геккити мӕсуг. Ӕма мӕсуги бунмӕ хелагӕ каййи баластӕй. Иуӕрхӕ е афӕтбӕл цудӕй. Ма уоми лӕудтӕй ма лӕууй. Уотемӕй ба кӕсуй, фидӕ ма уой ку фӕууй, ку фӕййидта еци гъуддаг. Уӕд а ба куд хабарӕй, чи ӕндӕртӕ ӕркастӕй къурту игон, дуӕрттӕ къӕбици игон. Вот. Ма сӕ нӕбал бафарста, цӕмӕн бакодтайтӕ уотӕ, куд бакодтайтӕ, ӕрмӕстдӕр загъта, Хуцауи ма саразиуӕд. Нӕ бундор нин, нӕ федар бундор нин фехалдтайтӕ. Вот. Има удта иссудӕнцӕ уӕлӕмӕ, уӕр уоми лӕууй, ӕрӕйахӕстонцӕ, ӕма ку рахӕстонцӕ, удта райевгарстонцӕ ӕма си Хуцаумӕ искувтонцӕ. Ема еци изӕр ба вот еугур гъуддӕгтӕ дӕр решат скодтонцӕ. Вот. Махӕн еумӕ цӕрӕн нӕбал ес. Вот. Ема нӕмӕ мулкӕй цидӕриддӕр ес, уони кӕнӕн ӕмхузӕн байуарджинан. Ема ами мадӕ ма фидӕ байзайдзӕнцӕ, иннетӕ ба мӕнӕ фонс, цӕмӕ адтӕй уой, ма цотӕ ӕма алке ӕхецӕн бунат иссердзӕнӕй, ма адӕм куд цӕрунцӕ, уотӕ цӕрдзинайтӕ, зӕгъгӕ. Хе уотемӕй рахецӕн ӕнцӕ. Ма адтӕнцӕ авд ӕнсувӕри, ма сӕ еу хундтӕй Тахъаз, иннӕ хундтӕй Цъеу, иннӕ хундтӕй Гег, иннӕ хундтӕй Дӕгуй. Хе уотемӕй сӕбӕл сӕнӕнттӕ кай, е уодзӕнӕй муггаг. Е нур ба ковӕндон хе уотемӕй равзурстӕй, ма уӕр коми нӕ равгарстонцӕ, нӕ равгарстонцӕ. Ма искувтонцӕ. Ма хеуӕт футбол байзадӕй, мӕнӕ хе уодзӕнӕй нӕ ковӕндонӕ. Багъайти Джевар, ӕргом Джеварӕй. Е дӕр, еуой дӕр кодтонцӕ къуӕрей фӕсте бон ба. Ма абони дӕр ма кӕнунцӕ, нӕ иронх кӕнунцӕ косӕг ами ка цардӕй, ечи адӕм ма ма абони дӕр ма цӕрунцӕ, ма алли анз дӕр имӕ цӕуӕн, ма иронх дӕр нӕ фӕууодзӕнӕ. Ма нур уотӕ скодтонцӕ фӕстаг еу финтӕс анзи. Машин еумӕ еумӕ сӕримисунцӕ, машин еумӕ скӕнунцӕ, ток рауадзунцӕ уордӕмӕ дӕр, Багъайти Джеварӕмӕ дӕр, ами Хуцаузӕнгӕн дӕр. Багъайти кувӕндоны фӕкувынц Галагоммӕ ӕмӕ ӕххӕст фӕкӕнынц фыдӕлтӕй баззайгӕ кувыны ӕгъдӕуттӕ. Фӕцӕуынц ӕм ӕрмӕст ӕвзӕрст дзуарлӕгтӕ. Мидӕмӕ ӕндӕр никӕмӕн ис бахизыны бар. Мидӕгӕй куы бакувынц, уӕд фӕстӕмӕ цӕугӕйӕ хъуамӕ сӕ чъылдым дзуармӕ ма раздахой, афтӕмӕй ӕддӕмӕ рахизой. Багъайти ном, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ницы бар дары Багаты мыггагмӕ. Ам цы рагон адӕм цард, уыдонӕн нырыккон мыггӕгтӕ нӕма уыдис. Ардыгӕй 400-500 азы размӕ ралыгъдысты Къуымбылтӕм йӕ цӕрджытӕ ӕмӕ уыдонӕй равзӕрдысты ног мыггӕгтӕ. Уыцы рагон замантӕй цы Нарты ныхас баззад Багъайти къуылдымы бын Тъӕпӕн фӕзы, Уый у стыр цымыдисаг. Бынӕттон цӕрджытӕ йӕ куыд хъуыды кӕнынц, афтӕмӕй ам раздӕр егъау зилаччы алыварс ӕвӕрд уыдысты дӕргъӕццон дуртӕ, цалдӕр тоннӕйы уӕз чи кодта, ахӕмтӕ. Сӕ астӕу та лӕууыд цыппӕрдигъон дур. Нӕ зоныджын фыдӕлтӕн, рагон нӕртон адӕмӕн ам бадгӕйӕ сӕ бон уыд хӕццӕ кӕнын дунейы алы кӕрӕттӕм, медитаци кӕй хонӕм, уыцы дӕсниадӕй пайда кӕнгӕйӕ. Таурӕгътӕм гӕсгӕ, уыдон ӕмвынг ӕмӕ ӕмзонд уыдысты зӕдтӕ ӕмӕ дауджытимӕ. Раст ацы зӕххыты бакомкоммӕ та ис Уазайы хох. Уый у Ирыстоны табуйаг хӕхтӕй иу. Адӕмон сфӕлдыстадмӕ гӕсгӕ Ирыстоны зӕххыл зӕдтӕ иумӕ фӕбадынц Хъӕриуы ӕмӕ Уазайы хӕхты цъуппытыл. Ам фӕтӕрхон кӕнынц ирон адӕмы хъысмӕтыл, Стыр Хуыцау сын цы хӕстӕ бакӕны, уыдоныл. Ӕма ами ӕрӕййафтон уӕхӕн, мӕнӕ ами пайда кодтонцӕ къӕлиндарӕй, хори къӕлиндар. Ма е ба дессагӕй дӕлӕ уоми гъӕуи астӕу адтӕй нихӕс, нихӕси рази ба бунат адтӕй еу дор, дор. Ма мӕзгитгонд дӕр адтӕй уже джинагъай байивтонцӕ ардӕмӕ ку раздӕй, очи мӕзгитгонд скодтон. Ма косгӕ уотӕ нӕ кодта, фал бунат адтӕй тургъи. Ма се бунат, ма хеордики кастӕнцӕ ма хорӕфтудмӕ. Хор кӕми рафтуй. Ма зумӕг хормӕ ардӕмӕ хӕстӕг ӕрцӕуй цӕгати рагъмӕ. Ма хорхӕтӕмӕ ку рхъӕртуй, уоми адтӕй хъабагъгонд дорӕй амад. Хъабагъгонд еу мӕнӕ метрмӕ хӕстӕг. Удта уӕлдӕр дӕр адтӕй хъабагът аст сӕдтӕй уӕхӕн бӕрӕггӕнӕнтӕ. Рагъ аст бӕрӕггӕнӕн. Ма алкӕмӕн дӕр сӕдтӕй нисанеуӕг, цидӕр ниседи хаста. Ма кӕронкаг ка адтӕй мӕнӕ галеуӕй, е димӕ цудӕй зумӕг хорхӕтӕнмӕ. Мӕнӕ нӕуӕг анзи размӕ еу къуӕремӕ ку байзади, уӕд еу уоми хор ӕрнигулидӕ. Ма имӕ айдагъдӕр хечи бунати кӕсунцӕ. Ма хестӕр зӕгъидӕ, хестӕр ба нӕ зудта, мӕйтӕ нӕ зудта дзӕбӕх. Эди къуӕрей бӕнттӕ зудта. Ку рафарста сӕ аджибон чи бон ма дин зӕгъдзӕ ӕртиккаг кенӕ хуцаубон. Фал мӕйӕ кӕсиуйни ба кӕсун дӕр нӕ зудтонцӕ, финсун дӕр. Хестӕртӕ. Мӕнӕ Боллоти, Налцъеути Хъазиндӕр тотемӕ сӕрӕййафтон. Фал ечи ба кӕсунмӕ ба уони фӕрсионцӕ. Къӕлиндармӕ гӕсгӕ нӕ кустонцӕ. Зӕнхи куст кодтонцӕ. Ма уӕлӕмӕ кӕсидӕ ма се ӕртиккаг бӕрӕггӕнӕн адтӕй. Ма ӕртиккагбӕл хор ку нифтуидӕ, ӕрмӕст уоми бадионцӕ изӕрӕй. Хорӕфтуд уже ӕфтуйуд уордӕмӕ ма ӕрбадидӕ ма скӕсидӕ ма уӕд зӕгъидӕ, хе нур уже афони хумӕ кӕнунмӕ. Е ба адтӕй солнечный календарь. Удта уола иннӕ рагъмӕ рахезидӕ, уоми дӕр бӕрӕггӕнӕн адтӕй топпурбӕл. Е ба адтӕй сӕрди ку рахӕтуй хор, мӕнӕн нур рахӕццӕй хор. Е ба хеуд уоми ӕрлӕууй. Уӕлдӕр уже нӕбал та бабӕй фӕстӕмӕ рацӕуй. Ма ечи бӕрӕггӕнӕнтӕ хӕццӕ сӕ куст аразтонцӕ. Сӕрд ам раст дзӕнӕты бӕстӕ вӕййы. Фӕлӕ цӕрынӕн зынвадат кӕй уыд, уый тыххӕй адӕм фӕлыгъдысты быдырмӕ ивгъуыд ӕнусы ӕвдайӕм азты, ӕмӕ ком сафтид. Абон ма ацы зӕххыл фыдӕлты къухӕй конд арӕзтӕдтӕй баззадысты ӕрмӕст Гегкиты хӕдзары хӕлддзӕгтӕ. Ӕдзӕрӕг хъӕу та цалдӕр азы размӕ Болаты Таймураз сарӕзта ног хӕдзар ӕмӕ мӕсыг. Фӕлӕ, хъыгагӕн, уый ирон мӕсыджы хуызӕн ӕппындӕр нӕ рауад. Къуымбылтӕй алидзӕг мыггӕгтӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, не сты рох сӕ фыдыуӕзӕг ӕмӕ сӕ кадджын дзуӕрттӕ. Ӕмӕ ма адӕм сӕ дзуарӕн батабу кӕныны фӕрцы афӕдз иу хатт уӕддӕр сӕмбӕлынц сӕ алымӕты рӕсугъд райгуырӕн зӕххыл, сулӕфынц йӕ сыгъдӕг уӕлдӕфӕй, бафсӕдынц йӕ хӕрздӕф кӕрдӕджыты ӕмӕ дидинджыты уындӕй. Абон дӕр бӕрӕгбоны ӕгъдау ӕххӕст кӕнгӕйӕ адӕм кӕрӕдзийы фенынц, фӕцин кӕнынц, алыхуызон ерыстӕ скӕнынц, фӕкувынц, фӕзарынц, хъазт саразынц. Фыццаг хатт чи рбафты фыдӕлты уӕзӕгмӕ ӕмӕ фены ацы ӕвӕджиау рӕсугъд бынӕттӕ, сулӕфы ацы сыгъдӕг уӕлдӕфӕй, ӕркӕсы йӕ рагфыдӕлты домбай къухты фӕллӕйттӕм, байхъусы рагон таурӕгътӕм, уымӕн уыцы хсызгон нывтӕ йӕ зӕрдӕйӕ никуал ахицӕн вӕййынц, ӕмӕ та йӕ фидӕн аз дӕр ногӕй бафӕнды уыцы ӕвӕджиауы фарнӕй фӕхайджын уӕвын. Уый тыххӕй фӕстаг азты фылдӕрӕй-фылдӕр адӕм атындзынц бӕрӕгбоны рӕстӕг дзуарӕн батабу кӕнынмӕ къуымбылтӕм. Иу рӕстзӕрдӕ лӕджы куывд дӕр Хуыцауӕн ӕхцон у, бирӕ адӕмы зӕрдиаг куывд та уӕлӕрвтӕм ноджы хуыздӕр хъуысы. Аци бон хъӕбӕр устур бӕрӕгбон ес Дигоргоми, Къумбулти гъӕуи. Мӕ фидтӕлтӕ, нӕ фидтӕлти фидтӕлтӕ ами сӕ бундор ниввардтонцӕ хъӕбӕр раги, рагдзаманти. Уӕдӕй ардӕмӕ берӕ рӕстӕг рацудӕй, райевгъудӕнцӕ берӕ адӕм, берӕ цӕргутӕ рандӕнцӕ, исистадӕнцӕ, рандӕнцӕ ма гъӕу байзадӕй еунӕгӕй. Нур куд кӕсӕн, уотемӕй не гъдаумӕ, нӕ бундуртӕмӕ фӕстӕмӕ здӕхунбӕл иссӕнцӕ адӕм. Хъӕбӕр сӕ фӕндуй, сӕ фиддӕлтӕ кӕми цардӕнцӕ, уочи рауӕн фӕстӕмӕ ӕрцӕрун ма исхуӕцун раги адӕм куд цардӕнцӕ ма раги дзамани куд адтӕй, се гъдау дӕр, сӕ алли гъуддаг дӕр, еумӕ гӕсгӕ. Мӕнӕн ачи бони бӕрӕгбон ӕй уӕлдай ӕхсицгон. Берӕ ӕнзти ами нӕ адтӕн, берӕ ӕнзти цардтӕн ӕцӕгӕлон бӕсти. Адӕймаг ку рандӕуй цӕмӕдӕр гӕсгӕ ӕцӕгӕлон бӕстӕмӕ, уӕдӕй чидӕр дессаги тухӕ фӕстӕмӕ ивазуй ӕ фидибӕстӕмӕ. Еунӕг ӕз нӕ дӕн уотӕ. Ка рандӕй, ке хӕццӕ дзурдтон, етӕ еугурдӕр ечи незӕй сӕйунцӕ. Ӕнӕкӕугӕй лӕг адӕймаг дзорун ӕ бон нӕй. Уойбӕрцӕбӕл гъӕуагӕ ан, уоми адӕм ка цӕруй махӕй, мах муггагӕй, нӕ ӕгъдӕуттӕ, нӕ дессаги дзуари бунӕттӕ, нӕ хуӕнхтӕ, нӕ адӕм сӕхемӕ лвасунцӕ. Ма уотӕ цӕргӕй, ма ардӕмӕ ивазгӕй, хъӕбӕр зин ӕй. Фӕндуй нӕ, нӕ еугурдӕр фӕстӕмӕ нӕ фидибӕстӕмӕ куд раздӕхӕн, ма куд ӕрцӕрӕн ами, ма нӕ кусти ами куд байгон кӕнӕн, хе уотӕ. Кӕчи бунатмӕ бамбурдан, етӕ нцӕ нӕ ӕригӕнттӕ, нӕ хестӕртӕ адтӕнцӕ ардӕгӕй редки, нӕ хестӕртӕ кадӕр рацудӕй ардӕгӕй, етӕ вӕджи ӕригонӕй рацудӕнцӕ, еуӕй зӕгъджан, ма нӕ кӕстӕртӕ, мӕнӕ нур ка ирӕзунцӕ, нӕ кӕстӕртӕ, нӕ минкъийтӕ, етӕ нӕ хестӕрти кадӕмӕ рагӕмӕ уони ӕгъдау куд балӕдӕрунцӕ, хеч хъаурӕ не Хуцау сӕ аккаг кӕнӕд. Ӕнӕ хестӕрӕй, ӕнӕ кӕстӕр нӕййес, фал фулдӕр ба хестӕри кадӕ ӕгъдау куд хӕссӕн, хечи не вӕли не Хуцау сӕ аккаг кӕнӕд. Уоми хуӕздӕр нечи ес. Фал мӕн хачи изӕдтӕ ба рӕсугъдӕй мӕнӕ ковӕндонӕмӕ ӕрбацудан. Хеч кувдтитӕ ба алли анз дӕр рӕсугъдӕй куд цӕунцӕ, хеч фарнӕ куд хӕссӕн, хеч хъаурӕ не Хуцау сӕ аккаг кӕнӕд. Цалынмӕ ирон адӕм Ирыстоны алы амӕй-ай фӕрнджындӕр кӕмтты ӕнгом, ӕхгӕд цард кодтой, уӕдмӕ фӕрыстой се мбисонды арф мидисджын ӕгъдӕуттӕ хъахъхъӕнын. Хӕхбӕсты уыцы мидисджын, уӕздан ӕмӕ кадджын цард чи рыййӕфта, уый йӕ никуал ферох кӕндзӕн. Ӕмӕ йӕ зӕххы къорийы ницӕуыл баивдзӕн, уымӕн ӕмӕ сын сӕ ныхмӕ дунейы хӕрзтӕ ӕмӕ бӕркӕдтӕй ӕппындӕр ницы ӕрӕвӕрӕн ис. Ӕмӕ кӕд абон бирӕ адӕмтӕ бамбӕрстой, куыд ахсджиаг у алкӕмӕн дӕр йӕ уидӕгтӕ зонын, уӕд уӕлдай хуыздӕр уый хъуамӕ ӕмбара алы ирон аллон лӕг дӕр, хуссарӕй цӕгатӕй, къуыдайрагӕй дыгуронӕй. Уый у нӕ иунӕг амондджын фӕндаг Ирыстоны бӕллиццагдӕр фидӕнмӕ.